Fitfle dari Tampuruli bersiaran dari Jeddah, Saudi Arabia. Rambut gugur Fitfle kan ada. Hai, selamat petang semua. Oke, so macam mana kamu punya energi petang nih? Adakah masih lagi membara semangat tuh? Adakah masih lagi membara atau macam mana? Hai, selamat petang. Petang nih Kak Mary mau sharing sedikit. Oke, sharing sedikit saja. Hari ini petang nih mau cerita macam manakah mau maintain untuk positive energy. Hai Sis Jessica, sehat kah? Mungkin boleh tolong komen dulu macam mana Kak Mary punya suara, jelas kah? Line tidak stuck? Okey kah tidak? Okey, tolong jelas, tolong bagi feedback dulu sama ada line Kak Mary jelas, boleh dengar dengan baik ataupun macam mana. Okey, Kak Mary tunggu sekejap. Hai Vivi, selamat petang. Boleh tolong Kak Mary share dulu live Kak Mary ni. Petang ni Kak Mary mau share macam mana untuk mengekalkan positive energy. Hai Vivi, selamat petang. Okey kah, sehat kah? Di mana? Di rumah saja? Tolong dulu share link. Mungkin boleh tolong share link di grup kita. Kejap Kak Mary tolong ni dulu. Kak Mary pun mau share juga. Okey, di mana sudah Kak Mary punya? Kak Mary mau share dulu. Hai. Okey, thank you. Sangat jelas si Vivi cakap, sangat jelas. Okey. Kak Mary mau share dulu link. Kak Mary akan share dulu sekejap link. Alamak, Kak Mary macam sudah share tadi. Hai, okey. Oh, 3 orang sudah. Okey. Sekejap share dulu link sama tim. Kak Mary share sekejap. Hai. Okey. So macam mana kita mau maintain kita punya positive energy? Sebenarnya banyak benda yang kita boleh buat untuk kita mau maintain kita punya positive energy tu kan, betul kah tidak? So untuk mau maintain, bagi Kak Mary, kita kena maintain kita punya positive energy setiap hari supaya apa yang kita buat tu akan lebih baik. Semua yang kita buat tu akan berjalan dengan lancar. Kalau kita punya energy tu down, kita tidak boleh buat dengan baiklah sesuatu tu. Macam kita malas, kita lemau, so tiada positive energy di sana. So macam mana kita mau meningkatkan? Mesti ada dia punya cara-cara kan. So Kak Mary akan share macam mana Kak Mary mengekalkan positive energy Kak Mary setiap hari. Okey, setiap hari join Kak Mary live. Okey, so macam mana Kak Mary mengekalkan positive energy setiap hari? Okey, so Kak Mary sudah lama amalkan ni, sebenarnya lebih daripada 2 tahun sudah. Okey, mula-mula kalau Kak Mary setiap hari, setiap hari selepas bangun ataupun waktu Kak Mary kerja malam, Kak Mary tidak pernah lupa untuk broadcast
256 orang send motivasi setiap hari. So semestinya motivation tuh Kak Mary dulu yang baca. Kak Mary dulu baca motivation tuh, Kak Mary akan pergi Google ataupun Kak Mary terpikir satu ayat yang sangat-sangat best di mana ia boleh menaikkan Kak Mary punya semangat. So masa tuh Kak Mary sama ada copy paste ataupun screenshot dia punya gambar tuh, ataupun Kak Mary masuk sendiri di buat sendiri, yaitu letak di photograde. Lepas tuh Kak Mary akan masukkan ayat-ayat positif dalam tuh. So itu pertama sekali Kak Mary buat untuk Kak Mary punya motivation setiap hari. Bukan sebab Kak Mary ini positif, tapi sebab Kak Mary jadikan dia sebagai rutin. Oke, jadikan dia sebagai rutin. Sudah lebih daripada 2 tahun sudah Kak Mary memang buat benda ini. Oke, walau lewat kah macam mana sekalipun, Kak Mary tetap akan hantar. Tetap akan hantar sebanyak 256 full untuk broadcast setiap pagi, ataupun kalau sini pukul 7 pagi Kak Mary tidak lagi tersend sama kamu, so Kak Mary send dengan kamu juga. So far Kak Mary tidak pernah miss selama 2 tahun ini untuk send Kak Mary punya broadcast motivation setiap hari kepada 256 orang dalam list Kak Mary itu. Oke, so tidak kisahlah kamu nampak mungkin yang tiada dalam friend list, tiada save number Kak Mary itu, diorang akan tidak dapat broadcast tuh. Oke, but itulah yang Kak Mary buat setiap hari. Memang itulah yang Kak Mary buat setiap hari. Kak Mary akan hantar kata-kata motivasi, di mana Kak Mary dulu yang baca motivation tuh di Google, cari apakah motivational status, apakah kata-kata motivasi yang best, so that Kak Mary boleh share sekali dengan kawan-kawan yang berada dalam broadcast tuh. Sama juga kalau dalam grup pun Kak Mary akan share juga kata-kata motivasi kepada Kak Mary punya tim juga. So itu cara pertama untuk Kak Mary menaikkan Kak Mary punya positive energy setiap hari. Oke, itu pertama sekali. Of course kita akan bersyukur sebab kita masih lagi boleh bernapas untuk hari itu kan. So selain daripada tu Kak Mary akan baca satu-satu mana satu motivational quote yang akan Kak Mary hantar hari ini kepada Kak Mary punya kawan-kawan. So Kak Mary pun tidak kisah kalau kamu balas kah, ada yang tidak balas kah, so it's okay as long as Kak Mary sudah hantar sama kamu motivational status tuh. Kalau kamu tidak mau ucap selamat pagi ataupun selamat tengah hari, tidak kisah. Kak Mary tidak kisah sebab itu pilihan Kak Mary untuk mau share motivational status untuk kamu. Selain itu juga Kak Mary suka up motivational status di WhatsApp status juga. Oke, dan selain itu juga Kak Mary akan letak di Kak Mary punya wall Facebook juga motivational status itu. Oke, selain itu juga Kak Mary akan suka baca. Of course Kak Mary akan suka baca yang motivation terutamanya daripada Dr. Azizan Osman, daripada Tony Robbins itu semua. So memang Kak Mary akan baca something yang boleh motivate Kak Mary, yang boleh menaikkan semangat Kak Mary. So diharap kamu pun suka buat benda yang sama, tapi memang lebih daripada 2 tahun Kak Mary sudah broadcast 256 orang dalam friend list Kak Mary itu setiap hari. Oke, setiap hari memang Kak Mary tidak pernah miss untuk hantar motivational status, motivational wish kepada Kak Mary punya friend list. Oke.
selain daripada tuh, kalau Kak Mary ini kan, Kak Mary bukan jenis orang yang suka suka membawang pasal orang. Sebab bagi Kak Mary tiada guna untuk membawang pasal orang lain. Sedangkan diri kita sendiri pun kita tidak boleh urus, kita pula pergi membawang pasal orang lain. So, itu benda yang Kak Mary betul-betul elakkan dalam diri. Kalau mungkin sometimes tiba-tiba termembawang tuh di ruang kawalan lah itu kan. Hai Sis Miana, selamat petang. Oke, so Kak Mary bukan jenis orang yang kipoci, yang suka jaga tepi kain orang lain. So itu adalah salah satu cara untuk kita menaikkan kita maintain kita punya positive energy. Sebab bagi Kak Mary, bila kita pergi membawang pasal orang, kita pergi mengumpat pasal orang, itu boleh menurunkan kita punya energi sebenarnya. So Kak Mary bukan jenis orang yang pergi cakap dengan orang ni begini-begini, pergi cakap dengan orang ni begini-begini. That is not me. Okay, so kalau hai, selamat petang Rio. So mungkin dulu-dulu waktu remaja-remaja dulu ataupun waktu budak-budak dulu, Kak Mary pun bolehlah bercakap pasal begini. But this time, sekarang ni sudah tua, kita pandai sudah berfikir, tiada guna untuk kita membawang pasal orang lain. Sebab itu akan buat diri kita sendiri pun jadi negatif. Buat diri kita sendiri pun jadi negatif. So Kak Mary memang tidak suka membawang-bawang pasal orang ataupun kepoci pasal orang di sekeliling. So tidak guna. Sebab Kak Mary sendiri pun banyak benda yang Kak Mary buat. Banyak benda yang Kak Mary buat adalah masa untuk message to sama orang, cakap pasal orang ni, cakap pasal orang tu. Tapi tidak dinafikan, ramai orang yang suka juga buat begitu kan. Okay, so kalau kamu adalah orang yang suka membawang sana sini, yang suka memburuk-burukan orang, suka mengumpat, please elakkan daripada tu semua. Sebab itu akan buat kamu punya energi tu jadi down, buat energi kamu tu dia tidak positif. Ya, sebab kita sendiri pun sudah membawang orang, kita sendiri pun sudah mengumpat orang. So macam mana kita sudah tidak jaga kita punya kepositifan kita punya diri sendiri. Okay, so bagi Kak Mary, orang yang begitu tuh adalah orang yang suka orang negatif. Dia ingat mungkin bila dia akan bercerita pasal dia bla bla bla, dia begini, dia rasa diri dia hebat. Kan, dia rasa diri dia hebat, tapi sebenarnya yang begitu adalah orang yang sebenarnya sangat-sangat negatif. Okay, so kalau kamu adalah orang yang begitu, Kak Mary nasihatkan jangan buat begitu. Okay, so itu second, macam mana Kak Mary maintain ataupun tingkatkan positif dalam diri. Kak Mary tidak suka jaga tepi kain orang lain. Kita jaga diri kita jaga diri dan keluarga kita sudah cukup. Hai Nora, selamat petang. Mungkin boleh share Kak Mary punya live nih. Kak Mary hari ini sharing macam mana Kak Mary sendiri menaikkan energy, positive energy. Okay, so mula-mula tadi Kak Mary sudah cakap lebih daripada 2 tahun Kak Mary sudah send setiap hari, tidak pernah miss untuk send motivational status kepada Kak Mary punya friend list dalam WhatsApp Kak Mary. Okay, so itu salah satu cara Kak Mary untuk menaikkan energi setiap hari. Tidak pernah miss. So far Kak Mary tidak pernah miss lagi untuk send sama kamu. Mungkin hari itu Kak Mary sudah tukar telepon kan, so nama-nama yang dalam broadcast Kak Mary itu sudah bertukar orang, tapi memang dia 256 orang dalam tu.
Oke, dia 256 orang dalam tu. So, itu secara pertama Kak Mary, macam mana Kak Mary meningkatkan motivasi diri setiap hari, yaitu baca motivational status, atau kalau Kak Mary rasa ada ayat yang best untuk Kak Mary share sama kamu, Kak Mary akan send sama kamu berserta dengan ucapan selamat pagi dengan doa-doa tu semua. Oke, so doa-doa tu sebenarnya semua semua daripada hati Kak Mary, okey? Tiada daripada orang lain lah. Ucap selamat pagi, semoga dipermudahkan segala urusan, semoga dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik. Sebab Kak Mary betul-betul mau kehidupan Kak Mary sendiri pun macam tu. Okey, so itu salah satu cara Kak Mary untuk menaikkan Kak Mary punya energi. Okey, energi sendiri. Dan yang kedua, Kak Mary memang tidak suka membawang, sebab bagi Kak Mary orang yang suka membawang ni adalah orang yang negatif dan tidak memikirkan perasaan orang lain. Betul kan tidak? Okey, so ketiga adalah kalau di Facebook. Okey, di Facebook kita ada ramai kawan, betul? Kita ada ramai kawan, kita ada dalam 5,000 orang. Okey, dalam 5,000 orang. Dan kadang-kadang kita akan nampak ada orang tulislah status negatif-negatif dalam Facebook. Kak Mary tidak akan tunggu 2-3 kali mau tengok status negatif dia itu begitu. Kak Mary akan terus unfriend dia. Okey, Kak Mary akan terus unfriend dia, sebab selagi kita tidak unfriend dia, selagi itu kita akan nampak berkali-kali status dia itu. Thank you Nora. Status dia itu kita akan nampak berkali-kali status dia. So kita akan nampak yang bla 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 begini. So daripada kita buang masa baca dia punya status dan dia akan terus menurunkan energi kita. Sometimes dia boleh menurunkan energi kita juga. So better tidak payah block, just unfriend saja. Okey, unfriend saja kawan-kawan yang macam tu. Tidak kira lah dia saudara kah, dia kawan kah, dia adik-beradik kah. Kalau dia up status yang macam-macam, up status yang negatif, kasih unfriend saja. Okey, so itu cara Kak Mary. Itu cara Kak Mary. Selepas itu, okey, kalau di tempat kerja ada orang ni dalam satu grup, diorang suka membawang sesama sendiri. Kak Mary tidak termasuk dalam golongan yang grup ni. Kak Mary tidak kisah pun kalau Kak Mary tiada grup, daripada Kak Mary pergi berkawan dengan orang yang grup ni, lepas tu diorang, lepas tu grup ni diorang. So tidak kisah, Kak Mary akan stay dengan diri Kak Mary saja untuk buat apa yang Kak Mary mau buat lah. Tidak payah pergi masuk grup diorang. Tidak payah terlampau close dengan orang-orang ni. Kita pergi close dengan satu ni, kita pergi close dengan satu lagi. Sebab sometimes di tempat kerja pun begitu. Kalau kamu perasan, kalau kamu adalah yang bekerja dan kalau kamu perasan ada setengah tu kan, dia akan berpuak-puak. Ada 2 grup, 3 grup, 4 grup, yang ni tim ni, yang ni tim ni. Kak Mary tidak kisah tu semua. As long as Kak Mary kerja, Kak Mary akan kerja. Tidak payah pergi join grup ni, lepas tu join grup ni. Memeningkan kepala. Sedangkan diri kita sendiri pun kadang-kadang kita tidak boleh urus. Macam mana kita mau pergi urus lagi orang lain, lepas tu mau pergi cakap begitu-gitu. Kalau kamu paham lah Kak Mary cakap ni. Okey, sebab bagi Kak Mary, bila kita ada grup-grup ni, kita kena jaga perasaan ramai orang kan. Sekarang pun memang kita kena jaga perasaan ramai orang, tapi at least kalau kita tidak termasuk dalam tu grup, kita buat apa yang kita suka, yang bukan kita suka sesuka hati untuk mau kasih sakit or whatever perasaan orang, tapi kita tidak payahlah masukkan diri kita dalam grup tu.
kan? Betul kan tidak? Kak Mary bukan jenis yang sejak daripada dulu-dulu, even daripada sekolah lagi, Kak Mary memang tiada satu grup yang Kak Mary tidak akan masuk dalam tuh macam terlampau close begitu. Kak Mary dengan diri Kak Mary sejak, tapi of course hubungan tuh masih ada, cuma tidak terlampau close. Itu cara Kak Mary untuk mengelakkan diri daripada membawang-bawang. Mungkin boleh juga lah sekali-sekala pergi berkawan dengan diorang begitu-gitu, tapi untuk close sangat tuh memang tidak. Oke, untuk close sangat tuh memang tidak. Sebab Kak Mary pun pernah juga rasa yang dalam grup nih, lepas tu diorang ni pun membawa siano begini, siano begini. So macam di sana pun kita boleh lihat sudah sebenarnya kalau kita berkawan dengan orang yang begini, macam mana mungkin Kak Mary sendiri pun, kalau Kak Mary dengan diorang ni belum tentu diorang ni tidak akan bercerita pasal diri kita kan. So daripada kita termasuk dalam golongan-golongan yang begitu, better jangan terlampau close. Kita gapkan kita punya ruang dengan diorang ni. Kita still, kalau dari segi bekerja, kita still buat, diorang adalah kita punya colleague kan, diorang adalah kita punya rakan sekerja, tapi tidak payah untuk terlampau close sangat. Tidak payah untuk terlampau close sangat, tidak payah sampai yang pergi mana-mana kena pergi mana-mana kena pergi. Sedangkan Kak Mary ini jenis yang memang suka duduk rumah, bukan jenis yang pergi jalan sana pergi jalan sini. So bagi Kak Mary stay saja. Jadi diri sendiri, tidak payah ikut-ikut kawan. Tidak payah ikut-ikut kawan. So itu cara Kak Mary untuk motivate diri sendiri lah. Sebab kalau kita kawan dengan orang yang negatif, yang suka membawang, semestinya lah kita sendiri pun akan masuk sekali dalam tu grup, dan bila kita masuk dalam tu grup, kita akan sendiri jadi negatif, bukan down. Mungkin ada orang suka sebab bila diorang boleh membawang, diorang rasa sangat enjoy, sangat seronok kan. Tapi sebenarnya bila buat begitu, dia akan otomatik bagi kita punya energi ini sebenarnya down. Kalau bagi Kak Mary tidak suka orang yang berkawan dengan orang yang dia begini. Kak Mary still akan dengar, tapi Kak Mary just dengar, tidak akan cakap apa-apa. Sebab biarlah itu diorang punya hak kan untuk mau bercakap. Tapi kalau kita ni mau kekalkan kita punya motivation diri, bukan juga Kak Mary ni sangat bermotivasi, tapi at least Kak Mary mau macam at least Kak Mary cuba untuk lebih bermotivasi. Cuba improve untuk buat yang lebih bagus, cuba improve untuk ke arah yang lebih baik. Selain daripada itu, apa yang Kak Mary suka buat? Kak Mary sebenarnya ada page untuk ada page motivation tau. Page motivasi. Nama dia motivasi diri. Nama dia motivasi diri. Page ni sudah lama. Page ni sudah lama. Facebook page ni sudah lama, lebih daripada 5 tahun. Dan sekarang masih ada lagi motivasi diri, cuma Kak Mary tidak sangat update lah status dalam tu. Tapi page ni memang sudah lama. Kenapa Kak Mary buat page ni? Sebab Kak Mary mau ada orang akan termotivasi dengan kata-kata dalam tu. Walaupun kata-kata dalam tu sebenarnya Kak Mary dapatkan daripada ambil daripada Google ataupun daripada sumber-sumber di dalam internet. Tapi bagi Kak Mary, kalau ada orang lain baca tu, kita sudah bagi manfaat kepada orang lain, sebab dia akan baca yang positif saja kan. Kita letak ni motivasi diri, so kita letak yang baik-baik saja. Kejap Kak Mary tunjuk dulu. Kak Mary ada page untuk motivasi diri. Motivasi diri yang dia punya dia punya profile tu begini, tangan. Motivasi diri. Motivasi diri. So ini adalah page Kak Mary, page community Kak Mary. Page community.
Oke. Dia punya dia punya profile picture tuh dia begini, tangan saja. Kak Mary buat begini, motivasi diri. Dan dia punya wallpaper tuh, cover foto dia, life is too short to waste your time with people who waste their own time. So memang ini sudah lama sangat, memang sudah lama sudah ini page nih. So dia untuk Kak Mary sendiri, lepas tuh Kak Mary akan share dengan orang juga lah. Kak Mary share dengan orang juga. Hello everything. Kak Mary up dulu satu status di sini. Oke, so itu cara Kak Mary untuk meningkatkan motivasi. Lepas itu yang paling penting, itulah Kak Mary cakap, bila kita mau pilih kawan nih, kita pilih kawan yang circle dia positif. Kita pilih circle positif. Circle positif nih yang orang bukan membawang-bawang, yang orang lebih hebat dari kita, orang yang lebih bermotivasi daripada kita, orang yang akan sharing dengan kita, orang yang akan bagi kita semangat. Seorang orang begitu yang patut kita dekati. Betul kan tidak? Orang-orang begitu yang patut kita dekati. So bila kita berada di circle yang positif, kita punya energi tuh akan lebih up lagi lah kan. Sebab kita tahu kita punya tujuan, kita tahu kenapa kita mau buat nih. Diorang pun akan bantu kita untuk menyelesaikan masalah kita. Diorang akan bantu kita, diorang akan support kita untuk sama-sama naik. So circle positif adalah paling penting. Okay, so siapa-siapa yang masih ada kawan yang suka membawang, yang suka mengumpat, so please jauhkan sedikit daripada diorang. Okay, jauhkan sedikit perlahan-lahan sampai kamu terlari daripada diorang. Kan kita tidak boleh sangat ekstrim terus mau lari daripada diorang, tapi kita coba untuk larikan diri daripada diorang sedikit, bukan yang suddenly terus tidak mau berkawan sudah. Try untuk spacekan diri dengan diorang. So yang paling penting kita kena pilih circle yang positif. Circle yang positif, orang yang sentiasa bagi kita motivation, yang kita boleh sharing, yang kita boleh minta nasihat begitu. Okay, so itulah paling penting kalau mau kekalkan motivation diri kita tuh. Okay, dan baru-baru nih Kak Mary pun baru saja start untuk dengar meditation punya music. So bagi Kak Mary, dengar meditation music macam yang Kak Mary dengar sekarang nih, lepas tu kita coba untuk visualize apa yang kita mau. So ini pun sebenarnya boleh menaikkan kita punya energi diri, supaya kita lebih bersemangat untuk buat sesuatu. Sebab bila kita dengar macam yang Kak Mary dengar sekarang nih, meditation punya music, kita akan duduk diam-diam awal pagi bangun, lepas tu kita try untuk visualize apa yang kita mau, apa yang kita sudah ada, yang kita mau dapatkan, dan kita anggap kita sudah dapat benda tu. So dengar benda-benda yang macam ni, dengar yang meditation punya music, lepas tu imagine tempat yang sunyi lah. Kalau awal pagi kita bangun macam Kak Mary, selalunya Kak Mary akan bangun pukul 4:30 pagi. So Kak Mary akan dengar lagu yang begini. So this few days Kak Mary coba untuk relaxkan diri, dengar, duduk diam-diam, kita bersilang begitu, bersilang kat tu begini, mau duduk tu, lepas tu kita imagine apa benda yang kita mau dan kita anggap itu kita sudah dapat. So mungkin ada kawan-kawan Kak Mary yang mau share dengan Kak Mary macam manakah kamu menaikkan energi kamu setiap hari. Lepas tu selain daripada tu, Kak Mary juga akan wish selamat pagi kepada, of course kita ni kan
circle positif, kita akan pergi kita punya wall Facebook, kita akan ucapkan selamat pagi juga kepada kita punya friend list, betul kan tidak? And then ucap selamat pagi kepada kita punya family. Lepas tu of course macam mana Kak Mary naikkan motivation Kak Mary, menaikkan energi Kak Mary, semestinya Kak Mary akan video call dengan family kan. So bila kita video call dengan family, kita akan rasa macam kita ada berenergi balik. Macam Kak Mary duduk jauh, Kak Mary di Jeddah, family duduk di Sabah, di kampung. So kalau satu hari tidak video call tu memang tidak boleh kan, satu hari tidak video call memang tidak boleh. At least kalau tidak video call, message pun wajib. So itu salah satu untuk mau naikkan motivasi diri juga lah. So kalau tidak orang pun bagi Kak Mary, kalau tidak orang pun yang mau wish selamat pagi begitu, kita di grup kita wish kan selamat pagi begitu. Tapi kalau tidak yang respon is okay, no problem, sebab pilihan kita untuk mau ucap selamat pagi. Kalau orang lain tidak wish, tidak masalah juga, bagi Kak Mary tidak masalah juga, sebab memang ada yang begitu. Kak Mary ada satu grup leader juga. Oke, Kak Mary setiap hari mungkin memang daripada tahun lepas Kak Mary wish selamat pagi. Oke, tapi tidak sesiapa pun yang wish balik dengan Kak Mary selamat pagi. But it's okay, Kak Mary tidak kisah juga, sebab Kak Mary yang memilih untuk just letak saja selamat pagi, letak motivational status dalam tu. Tapi kalau orang tu walaupun dia sepatutnya adalah leader, so Kak Mary anggap mungkin dia tidak berminat untuk menaikkan energi dia sendiri. At least kalau kita sudah wish begitu, at least kita cakap lah good morning or whatever begitu kan, so that kita sama-sama untuk naikkan energi diri. Tapi kalau ada yang kita wish, lepas tu diorang baca tapi tidak wish, itu diorang punya pilihan sendiri. But kalau Kak Mary, kalau orang wish selamat pagi, yes, Kak Mary akan jawab kan, betul kan tidak? So itu adalah beberapa tips Kak Mary sendiri untuk macam mana Kak Mary menaikkan energi Kak Mary sendiri setiap hari. Dan yang memang yang paling best Kak Mary rasa, Kak Mary kalau pergi kerja, Kak Mary akan ucap good morning, how are you? Kalau ada orang tidak cakap I'm fine, thank you, whatever, tidak kisah, as long as kita sudah try untuk bermesra dengan diorang. Sebab bila kita sudah rutin untuk kita buat begitu kan, kita akan otomatik akan tercakap good morning, how are you, macam tu kan. Sebab di sini kan rutin dia, memang ramai orang yang akan macam tu. Di sini, di culture di sini di Jeddah ni, kalau kita pergi kerja, kita akan jumpa orang, so kita akan cakap hi, good morning, hi doktora, whatever, kita akan cakap how are you. So kalau ada yang sudah jawab I'm good, thank you, baguslah kan. Kalau tidak pun tidak masalah, sebab itu adalah bagi Kak Mary belajar benda tu di sini daripada tahun 2011 lagi, daripada tahun 2011. Walaupun kita tidak kenal orang tu, kita awal pagi pergi kerja, lepas tu kita nampak Kak Mary nampak housekeeping sudah start mau kasih bersih bunga begitu selalu dengan diorang. So at least kita cakap good morning, tidak kira lah diorang kenal kita kah, tidak kenal kita kah, ucap saja. Sebab di sana bila kita buat begitu, kita senyum. Kalau kita tidak tercakap good morning pun tidak masalah, at least kita senyum dengan diorang. Sebab senyum tu adalah satu sedekah yang tidak perlu guna duit kan, sedekah yang tidak perlu guna duit pun, senyum saja. Tapi ada orang bila kita senyum pun orang tidak senyum, so tidak kisah. Jangan pikir yang saya sudah senyum sama dia tapi dia tidak senyum sama saya. Jangan ada pikiran macam tu. Kita senyum saja, bukan kita mengilai-ngilai ketawa kan, kita senyum saja. So itu salah satu cara untuk
kita positifkan diri juga. Bila kita senyum kan kita akan ceria. Bila kita senyum sebenarnya kita menarik lebih banyak lagi rezeki, sebab senyum itu adalah sedekah. So awal pagi jangan start diri kamu dengan yang memaki hamun, jangan start diri kamu dengan yang marah-marah, tapi start terus yang happy, benda yang happy. Sebab bila kita start benda yang happy, didoakan semoga sampai malam kita akan sentiasa happy saja, kan? Daripada kita start diri kita dengan terus yang masalah saja, kita pikir sampai malam pun masalah aja ada saja, tidak kena berlaku. So kita kena sentiasa ada positive mind. Kita kena ada semangat untuk buat. Kalau tidak semangat untuk buat, memang kita tidak akan kemana-mana, kan? Betul kan tidak? So pastikan kita sentiasa semangat dulu untuk diri sendiri. Sebab kalau diri kita sendiri pun tidak bersemangat, macam mana untuk kita naikkan semangat orang lain? Betul kan tidak? Kalau macam dalam bisnes Kak Mary cakap, kalau Kak Mary sebagai leader pun tiada semangat dalam itu grup, macam mana pula dengan Kak Mary punya BBIP, EP ataupun kawan-kawan dalam tu untuk lebih berenergi lagi, sedangkan leader dia sendiri pun tidak energi, kan? Betul kan tidak? So pastikan kita sebagai leader kena ada semangat dulu, sebab orang di bawah kita tu akan tengok kita, akan tengok macam mana leader diorang. Macam mana leader diorang. Kalau leader diorang lemau, semestinya diorang akan lemau 10 kali ganda lemau daripada kita, 10 kali ganda tidak semangat daripada kita. So kita sebagai leader kita kena bersemangat dulu. Kita kena bersemangat dulu setiap pagi. Nampak sudah perubahan dalam tim MJ Empire, memang nampak sudah perubahan. Sebab kalau di sini Kak Mary awal bangun sekalipun pukul 4:30 Kak Mary awal bangun sekalipun sudah lewat kalau di Malaysia, kan? Tapi Kak Mary sudah nampak dalam tim MJ Empire tu, walaupun Kak Mary tidak wish duluan, diorang sudah wish duluan. Diorang sudah bagi ikrar diorang sudah letak misi and visi MJ Empire. So which is sangat bagus. Tidak perlu sudah Kak Mary tegur. So Kak Mary rasa tim Kak Mary ni sudah hebat. Kak Mary rasa tim Kak Mary ni attitude diorang tu semakin bagus. Semakin bagus, walaupun ada juga yang langsung tidak mau buat task macam tu, tapi Kak Mary tidak akan fokus kepada orang yang tidak buat task tu. Sebab bila Kak Mary fokus kepada orang yang tidak ikut apa yang leader cakap, Kak Mary akan buang masa. Bagi Kak Mary buang masa. So tidak payah kita abaikan saja orang-orang yang tidak mau ikut apa yang kita suruh buat. Yang penting kita fokus kepada orang yang mau buat. Sebagai leader kita tidak perlu lagi merayu-rayu untuk mau suruh diorang buat. Sebab bila kita merayu-rayu bla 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 bla, kita sendiri yang akan sakit hati, kita sendiri yang akan tiba-tiba negatif, nanti kita sendiri yang akan down, kan? So pikir positif saja. Mungkin diorang ini tidak mau dibantu, so kita fokus kepada orang yang mau dibantu. Siapa yang tidak mau dibantu tuh abaikan saja. Ini Kak Mary bercerita dari untuk yang bisnes lah dalam tim. Kan tadi Kak Mary cakap sendiri pasal apa Kak Mary buat untuk meningkatkan motivasi diri. So sekarang dalam tim, kalau ada orang yang tidak ikut buat task, lepas tu yang senyap begitu, abaikan. Abaikan. Pandai-pandailah diorang nanti berfikir kalau orang lain sudah berjaya, diorang sudah boleh buat sales. Kak Mary tidak kisah tau, kalaupun diorang tidak buat sales tapi diorang buat tindakan, mungkin rezeki itu belum datang lagi. So teruskan saja. Teruskan saja, sebab kita ni bila kita memang orang yang berusaha ni, cepat atau lambat rezeki itu akan datang, kan? Cepat atau lambat rezeki itu akan datang. So Kak Mary percaya itu adalah proses. Itu adalah proses di mana kita mau capai satu-satu kejayaan tu. So bagi Kak Mary, kalau diorang ni diorang memang hantar sales report setiap hari. Tapi sales report tu, thank you Vivi, sales report tu masih kosong.
Tapi Kak Mary tengok diorang berusaha, diorang up status di status WhatsApp, diorang up di Facebook, tapi masih belum ada sales. Kak Mary percaya satu hari nanti bila orang kenal diorang, orang tahu diorang sudah promote faith learning, ada orang yang akan PM diorang mau beli daripada diorang, kan? Sebab diorang sudah ada usaha. Dengan usaha, dengan doa, dengan tawakal lah orang cakap, kalau Tuhan mau bagi, memang Tuhan akan bagi. Okey, tiada yang berusaha, berdoa dengan betul-betul berusaha lepas tu Tuhan tidak bagi. Tiada yang begitu. So, kita saja yang kena tunggu. Memang rezeki kita tu akan ada. Tapi bila kita tidak tahu, as long as kita berdoa, kita berusaha, kita berserah saja, bukan berdoa berserah tanpa usaha, itu memang tiada. Tapi berdoa, berusaha, berserah tu memang akan ada hasil. Okey, memang akan ada hasil. Kamu letak target kamu berusaha, kamu buat, lepas tu kamu berserah, memang akan ada hasil. Selagi kamu buat, selagi itu akan ada hasil. Tapi kalau kamu tidak buat, memang tiada hasil. Okey, memang tiada hasil. Ada orang mau join bisnes, mau join, tapi tindakan tiada. So, Kak Mary sendiri pun tidak boleh bantu sebab dia sendiri tidak mau bantu diri dia. So itulah sharing Kak Mary berkaitan macam mana untuk menaikkan energi. That's why bila orang pun tidak mau buat, Kak Mary pun malas mau bising-bising. Kak Mary just sometimes akan letak dalam grup, siapa mau buat. Siapa tidak mau buat, is okay. That's why bila orang tidak mau buat, Kak Mary pun biar saja. Sebab buat apa Kak Mary mau kepo-kepo, mau suruh kamu buat kalau sendiri pun tidak mau buat. Sebab tu akan melemahkan diri, mendownkan Kak Mary sendiri. So Kak Mary memilih untuk say next. Okay, so itu saja sharing daripada Kak Mary petang ni, tidak banyak sangat, but thank you so much kepada yang sudah watching. Okay, so kita ni sebagai manusia memang akan ada cabaran. Okay, Kak Mary sambung sikit lagi. Hidup di dunia ini memang akan ada cabaran, besar atau kecil, tetap akan ada cabaran juga. So kita saja sebenarnya yang tahu macam mana untuk kita mau react kepada masalah yang kita hadapi. Kalau kita memilih untuk meratapi masalah itu, memang tiada apa-apa yang akan berlaku. Masalah akan bertambah lebih besar. Tetapi kalau kita react untuk mencari jalan penyelesaian, memang akan ada jalan penyelesaian. Sebab Kak Mary percaya dengan masalah pasti akan ada jalan penyelesaian. Sebab tiada masalah yang tiada jalan penyelesaian, kan? Sebab tu Tuhan tidak pernah bagi kita masalah, cabaran yang kita tidak boleh hadapi. Kenapa Tuhan bagi kita masalah? Sebab dia tahu yang kita boleh handle masalah tu. Tuhan tahu kita boleh handle macam mana mau selesaikan. Tapi kalau kita memilih untuk meratapi masalah tu, contoh dia tiada duit, tapi kau sendiri tidak bertindak, so itu salah diri sendiri. Itu memang salah diri sendiri. Sebab kita ni memang mau berjaya, kan? Yang mau berjaya dia akan bertindak. Yang tidak mau berjaya dia akan fokus kepada itu masalah yang tiada duit. So Kak Mary mau sharing sikit juga untuk yang begini. Sebab ramai orang yang ada masalah, dia terus meratapi masalah tu saja. Ramai orang yang begitu. So yang orang yang tiada tindakan untuk mau menyelesaikan masalah tu, dia memilih untuk mau gagal. Orang yang react masalah tu sebagai masalah, dia memilih untuk gagal. Tetapi orang yang ada masalah, dia memilih untuk menyelesaikan masalah, cari jalan penyelesaian, adalah orang yang berjaya. Sebab tu Kak Mary selalu cakap, bila ada masalah, please jangan fokus kepada tu masalah. Kamu fokus kepada masalah akan lagi tambah besar. Tetapi kalau ada masalah, sebenarnya itu adalah peluang kita untuk mau improve diri kita. Peluang kita, di mana ada masalah, di situ ada peluang.
So macam kamu tiada duit, ramai yang cakap tiada duit. Ini adalah salah satu cabaran Kak Mary juga lah dulu tiada duit kan, begitu banyak utang, kerja tapi tidak utang. So kalau teruskan begitu, samalah kan begitu, memang akan tiada duit lah sampai bila-bila. That's why waktu Kak Mary di Malaysia dulu, Kak Mary memang bekerja sebagai jururawat. Sudah ada anak 3 orang waktu tu, memang anak 3 orang sudah waktu tu, sebab jururawat lah konon banyaklah adalah basic salary begitu, so kita entitled untuk loan begini-gini, kita entitled untuk credit card begini-gini. So pergi buat loan, pergi buat credit card, sampai lama-lama banyak kena guna dalam credit card tu. Lepas tu loan pun kadang-kadang terbayar, kadang-kadang tidak terbayar, tertunggak. So bila tertunggak, semestinya salary kita tu akan kita bayar the next month tu memang 2 kali ganda lah kan. Lepas tu loan kita punya credit card, maksud tu Kak Mary pun ada credit card, Kak Mary akan bayar minimum payment saja. Ada 2 credit card lagi tu, minimum payment saja. So Kak Mary terfikir masalah sudah tu, sebab setiap kali gaji cukup saja kan, cukup saja. Suami pun bekerja juga, gaji pun begitu-gitu saja. So bila Kak Mary tidak bertindak untuk datang di Jeddah waktu tu, datang di Jeddah waktu tahun 2011, mungkin sampai sekarang pun Kak Mary punya utang tuh, kredit card tuh semua masih lagi bertimbun utang. That's why Kak Mary pilih jalan penyelesaian dia. Fokus utama Kak Mary waktu datang sini untuk yang kali pertama tuh, fokus Kak Mary adalah untuk langsaikan hutang. Syukur juga tahun pertama memang banyak yang settle waktu bekerja di sini. Lepas tu Kak Mary balik pergi beranak-anak nombor 4, then Kak Mary lagi datang balik di sini. So within 1 tahun, so dalam masa 2 tahun tu memang Kak Mary punya hutang habis. Sebab fokus kita, bila kita mau buat sesuatu tu kita kena fokus. Bila kita mau buat sesuatu tu kita kena fokus, kita kena tahu apa tujuan kita mau pergi satu-satu tempat tu. So tujuan Kak Mary datang sini sebenarnya waktu tahun 2011 tu memang tujuan Kak Mary hanya untuk mau melangsaikan hutang. Mau melangsaikan hutang yang keliling pinggang. Keliling pinggang. So bila tujuan kita jelas, tujuan kita memang begitu, memang kita tidak akan sia-siakan duit kita yang ada. So waktu tu memang Kak Mary struggle 1 tahun tu, memang Kak Mary struggle tidak beli apa-apa untuk diri sendiri begitu. That's why tahun pertama Kak Mary berada di Jeddah tu, Kak Mary pun tidak berhabis main telepon lagi waktu tu. Tapi tahun 2012 Kak Mary punya hutang pun memang kebanyakan habis sudah. That's why Kak Mary sudah ada macam Kak Mary rasa baru hidup lah waktu tu, boleh main internet, boleh main Facebook. Sebab tu lah Kak Mary terjumpa lah bisnes macam-macam. So bila buat sesuatu kita kena ada matlamat. Syukur juga Kak Mary datang sini. Kalau Kak Mary tidak datang sini, memang Kak Mary punya hutang tu masih keliling pinggang lagi sampai sekarang. Mungkin kena blacklist pun ada, tapi syukur sangat-sangat Tuhan bagi Kak Mary peluang untuk bekerja di sini, so that terus hutang pun boleh langsai. So itulah sharing daripada Kak Mary petang ni, macam mana untuk menaikkan energi. So thank you semua kepada yang sudah watching. Kalau yang ada terasa tu Kak Mary mohon maaf, tapi ini adalah sharing ikhlas daripada Kak Mary. Dan kalau kamu rasa-rasa yang bermanfaat, mungkin kamu boleh follow tips yang Kak Mary bagi itu. Dan teruskan sentiasa bersemangat setiap hari. Jangan rasa diri kamu tu tidak berguna. Jangan rasa diri kamu tu tidak berguna. Katakan pada diri sendiri yang kamu adalah seorang yang hebat. Sebab bila kita rasa kita
kata pada diri kita sendiri itu kita hebat kan. Apa yang kita pikir, apa yang kita rasa, apa yang kita cakap, apa yang kita mau akan berlaku, apa yang kita imagine itu semua akan menjadi doa. So bila kita cakap kita boleh, kita hebat, kita jutawan, kita orang yang bermotivasi, semua yang positif-positif, semoga ia akan menjadi doa. Tapi bila kita cakap benda yang negatif, itu pun akan menjadi doa juga. So, Kak Mary nasihatkan kamu sentiasalah cakap benda yang positif saja. Jangan buat benda yang orang sakit hati begitu. Dan hopefully semuanya akan jadi kenyataan. Oke, so itu saja. Thank you so much kepada semua yang sudah tengok. Dan please stay at home. Sudah pukul 7 malam pula kan di Malaysia. Sini baru pukul 2 petang. So, Kak Mary doakan kamu semua sehat, selalu dipermudahkan segala urusan dan dimurahkan rezeki seperti air yang mengalir. Seperti air yang mengalir, dan kita semua sentiasa bersemangat setiap hari. Oke, itu saja. Thank you so much for watching.